mis moodi see Navesti on? Navesti üle? Jah. Ei, no kui see Navesti kõvast tuleb, ta pressib selle vee üles meil siin. Oota, mis moodi press üles? Ei, no ta ei lase seda Halliste vett sisse, sest selle Navesti langus on kõvem. Suurem kui Halliste on. Ja siis siin riisal tõuseb, jah? Joo, kohe tõuseb. Silmaga näha kohe tõuseb. Aga äkki tuleb siis?